40 minute ua tea nei le 6, le aso 14 lenei o le masina o Novema. I lona aso gafua i le amataga o feau ma galuega o lenei vaiaso, alafai mai ma le maleifua mai o lo tatou atunuu pele lenei taeao fou, malo le soifua maua ma le lagi e mama. Faatalofa i paaga ua mafai ona maimoa mai i le tautua faaauau lenei a le EFKS TV. Malo le soifua manuia Susuga Semau. Tatou viia ma faafetaia le alofa o le Alii, ia o lea ua tatou aulia lenei taeao, ia ma ua faafofoga le atunuu i le feau o le talalelei. Ee, ia, faamalo foi Tupuola, i lalo o suna taeao, faamalo. Faatalofa atu i le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, faatalofa foi i le tatou tofi i lenei taeao. Folafoleina le feau o le talalelei le susuga i le Alii Aoao Fesoasoani ia Faiumu, mea tuai ia ma le EFKS Ulutogia i Aleipata. Ia, o le feau o lenei taeao, a sese, ia, iloa ona faatoese. Manaia, aua le faamanatu lenei taeao, ia, aua o le tatou lava lea tofi, o le sese. Sese. Ia mafai ona tatou loa. Pei o le, o tau manatu se mau i le, le aoga o le mea foi lea o le faitau tusi. Faapea lea o le tala a le faiaoga, e te lelei pe a e nofo lava oe ma toe faasao lau upu ua sese. Sese. Nai lo le mea foi lele lea te alu alu sese ai lava, seiloga e toe faatonu atu oe e faasao. Ia, o le mea foi lena e i ai tatou e le manao i le mea lena e fai mai o sese. Faasao mai e se isi tagata. Ae faamalo i le tatou tofi. Ua ite le malama ma ua malama lava i ulugalu, ia, ma ua faafofoga lo tatou atunuu. Ia, faamalo atu i le tapenaga a le aufaigaluega. Faamalo foi i le galuega a le aufaigaluega i le aso ananafi. So o se fatafaitaulaga, ia, sa maualuga le viiga o le Atua, ia, ona o la outou galuega fita. Faafeiloai i a tatou paaga. Pei ona i ai le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia faapea foi le Kamupani Agalelei a Uncle Johnny, Faafetai tele mo le lagolagoina o le auina atu o le polokalama lenei o le Talofa Samoa. Ia, ma o lea foi ua faamanatu mai e lau susuga foi le galuega a le aufaigaluega i le aso ananafi. Ia, o ananafi na talanoa ai i le i le Ekalesia lava lea i Korinito. O le tusi a Paulo e ave, o le tino e tasi. Tino e tasi. One body. Ia, o le mea foi lea na tusi ai Paulo faakusikusi ai i le feeseeseaiga lea ua i ai i le Ekalesia i Korinito, e i Paulo, ia, o tatou o le tino e tasi, e le mafai ona fai atu le isi itutino i le isi itutino, e leai sou aoga. A, e le mafai ona fai atu le maka i le vae, sole, e leai sou aoga, e leai. Ae galulue itutino uma, ia, ina ia maua se viiga o le Atua. Taua lena. Ia iloa foi la e le mata ona faatoese. Ioe. O le mea lena e tatau ona i ai. O le a lava le itutino o lo o e galue ma e tautua ai, o lea ua toe faalautele le faalau i lenei taeao i le tapenaga o le tatou tofi. Ia, fai lena mo i tatou. Ae ofo alofa atu, fea lava lea e te mafuta mai ai, e le gata i Samoa nei faapea foi upega tafailagi, ia ma so o se itu o le lalolagi, ia, o le tautua faaauau lenei a le EFKS TV i lana polokalama o le Talofa Samoa. Semau o lea ua matau atu ua tapena mai le suegasiaaga, aga kofe, a, ia, aua le faafiafiaga e tatala ai lo tatou taeao na liugalua ma le atunuu pele, ia, a o le i aga atu, ia, mo i latou foi ua tuu mai le faatalofa, ia, aemaise o alofaaga femolitai o lenei taeao i le tautua a le EFKS TV. Saaga Kofe ma le tatou faafiafiaga o lenei taeao. Tatou faafetaia faatasi le alofa ma le agalelei o le Atua. Hallelujah. Tina o Lealailepule mo Samoa, Falealupo. Gugu atu. Lea ua tau le upu o mai kamasa. Kai tauau mai se patipati. O le auga ma le faamoemoe o le aso, o se faafofoga. Faafetai. 48 minute ua tea ai nei le ono. Ia, o lea ua fai Falealupo ma tatou sui e talatala ma alei le tatou mafutaga ma le atunuu. Faatulou ma faatalofa i paia maualuga o Samoa, e le gata i Samoa Tutoatasi, ia faapea foi le motu atuaoi, ia Amerika Samoa, ia ua mamalu sauoo e le gata o paia faale-atunuu, o paia faale-Malo, ia tainane o paia faale-talalelei, o lea tatou te taatiu ai i lenei vaitau. A. Ioe, e pei o le aso Sapati nei i le tatou tuaoi. Io. Ia, ma nisi vaega o le o le lalolagi e pei ona i ai Hawaii ma Amerika. Ia, manuia ia sauniga o lenei aso. A penei le aso ananafi la e Oi, ioe. vavao le atunuu. A. E le gata i Samoa nei faapea foi itu e fia o le kelope ina ua mao faalelei le manu i le, a, le toa i le, Toa i le, a. i le auaegelagi. A. Manuia le taumafaiga a alo ma tama fanau a si o tatou atunuu e ala i le agatama o le lakapi liki. Ia, luga, ke luga e leai se Samoa i ku e fa o lenei lalolagi e le i celebrate ina le. Ia, o le mea anu fiafia ai o le la na gata lava i le taeao ae na oo loa foi i le taimi o sauniga, ia ua le toe faalogoina se. Se mea manua o le Aso Sa. Ia, se mea Aua na o le Aso Toonai po o se aso aunoa. Aso atoa. E le aoga i se feau. Ia ae ona o le talatama o le Samoa. Ia le tatou ia o te lagona foi o la foi ua matuai lagona lelei e nai alo ma fanau le latou te faatinoina le taaloga. Moi. Ia le lagolago a si o tatou atunuu. Faamalo ai le Toa Samoa, ia malo le lotonuu. Malo le loto alofa, ia faafetai foi lou manatu i le tapuaiga a le atunuu. Aua o le mea tonu lava lea sema ua uma le malosi, a ua fai loa e le fatu le mea lea na i ai. Aua na faaopoopo le taimi. Ioe, na faaopoopo le taimi. A o le taaloga ia ua matua mataina sini taaloga ese le manaia i le mai lava i le amataga seia oo lava i lona lona faaiuga. Sa i ai le manatu faamaualuga o Enelagi. i le latou 60 lea na i ai i le 6. A. Ia ma latou amuamu ai si a tatou au. Ia ae na matua koko ea le toa ina ua. Ina oo foi i tatou uso Pasefika, ia i Fiti, Tonga, ia o Papua New Guinea, Tapuai, tapuai uma. Tapuai uma i si tatou au, ua ua fai ia Samoa, ia ma sui o le... Ia, ma o le taimi muamua lea. Ioe, o se au Ua oo ai se au o le Pasefika i luga. Pasefika le... Ia, e le, e le tuumamaina foi e le tatou toa le, le ulu atu i le suega o le siamupini, ia, o lea foi faagatama o le lakapi liki. Ana le vave le taimi o le taaloga. Se manu ua palai ka visa ka o ka makamaka. Leaga o le mea lea i ai le apalaiga o visa, ua iti lava fa vaiaso faatali. Ia le seiloga foi ke passport. Foi ngange po Peretania. Aua Peretania le fai ai. Ia pe o ia kasi mea ngai lelei la oe ngai ke ia leaga e leai sau tupe ke alu. Usai, e maua le passport. Toe 8 minute ta lea o le 7. Ia ae pei o le matalatalaga o lenei taeao, e se lagona na i ai le tatou atunuu i le aso ananafi. Ia ma e leai lava se Samoa i le lalolagi lenei e le i faagaeetia. Ua vaavaai atu i nisi o fetagisi. Ioe. Tagisi aemaise lava ia, ia aemaise lava nai tama fanau o si o tatou atunuu i fafo. Ia, le feola i fafo, i le lagona mo le Samoa. A o le mea soli le faailoga, e oo i tagata matutua. Ia, oi. Ia, Samoa ia nei. Ia, ua sisiva tagata matutua i luga o le auala. Fefe soli. Ia, ae o le O le mea taua i lau matau Semau, ua avea le taaloga lea a le toa ua fealofani nei ai le atunuu. Ia, saole. Upu fai, ua toso lava le fua a le tagata ia. Ae pei o le taaloga lea a le toa ua na toe faamaopoopoa Samoa ma toe aumai Samoa i le loto e tasi. E le gata i Samoa nei, faapea foi Samoa i atunuu mamao. Ua le felefele ai pe Toso le faalau a le tagata ia, a ua tutū faatasi le atunuu. A le iloa upu e masani ai toeaiina o faiva e tapuaia o faiva e manuia. Ia, lea sa molimauina i le aso ananafi, ia ou te iloa foi o le tapuaiga ananafi, ia o le tapuaiga i le Atua ua lagona le agaga faafetai. O se tagata ua ifo lava fale mai le isi i luga o le upega tafailagi, ua ifo lava ua faapokopoko fai le tatalo. Ia so o se mea e oo foi i le mea sa faatino ai le taaloga, ia, Ia. ua nai tama usu lele pe se faafetai i le Atua. Vaavaai atu o lo o faatasi atu i ai le Afioga i le Sui Palemia, Ia. Afioga Tuala ma le faletua faapea foi le Afioga i le Minisita o Tupe, le Susuga Mulipola Anarosa. Ia fai lau ma sui o le Malo, Ia. sui lava lea o tagatanuu o lo tatou atunuu, ia e tapuaia le alofaiva ia o lau toa Samoa ia i lana taaloga. Ia, ua logo i ma logo a i le faafofoga maua a le atunuu. Ia, ma e pei ona malie foi le saunoa mai a le Susuga Semau i lenei taeao ma se talatalaga, leai lava se isi e le i lagona le agaga faafetai i le aso ananafi. Pei ua toe faafouina malolosi o tagata. A. Ioe. Ia, lea foi na faamanuiaina foi le taaloga a le tatou Manu Samoa. Ioe, ia Georgia. Ia Georgia. Ia tasi faaleaiga malo, e 29. Malo atu ai foi le susuga i le faiaoga, ia i le foi lea Mapusua, ia ma le ma le tatou au le Manu Samoa. Ia malo, malo fai o le faiva. Ia ua maualuga foi le tulaga o le tatou taitoafitu. Ioe. I lenei vaitaimi i le taaloga lalolagi, lea la e faatali le feiloaiga i Dubai. A o au lava la le fitu. Ae, kava le mea lea ua fai e le toa. Ioe. Le toa. Ia, e le fai se mea o i ai pe ana faapea i le tatou 15. Ua aga fai ai le isi mea, o lea ua kava mai e le toa mea. Ae matai e tuli lava le ai o le, o le taaloga. Ua manaia lava sole le. Luga o le upega tafailagi lea ua i ai le faatalofa a le tatou atunuu, aemaise nei a tatou paaga matamata, aumai foi le latou alofaaga o lenei taeao. Ia, e ao foi ona faaleoina aua lau faafofoga maua ma lau tapuaiga Samoa i lenei taeao. Pola Siu, ia lea foi ua tamua mai lenei taeao ma lona fatu. Malo po le alii. Malo po. Talalelei, Vaomua ma Laeulu, soifua manuia i lua susuga, manuia lenei aso alofa atu. Ia, alofa atu foi Talalelei, manuia lenei aso. fuafuaga uma. Ia, faamanuia mai po o le a siu le ta polokalame i lenei taeao ma le tapuaiga a le atunuu. Faafetai. Toa number one. Ia, te iloga lena ia ia o faamavaega saofai la ou te vaai atu. Ei, ia o le agaga fiafia. Agaga faafetai i lenei taeao, ia ua tatou feiloai i le vaelupe maua, ia soifua manuia. Tau e lapalapa la gaali, manuia tele lua polokalame i lenei taeao, le aso fou mai le Alii, faafetai. Faafetai. Lima le mamea, ne mia lima talofa ma faatalofa atu i lenei taeao matagofie i le alofa o le Atua. Alofa atu mo oulua ma le polokalame matagofie, manuia fuafuaga faaauau o lenei aso. Ia, God bless. Faafetai, Lima. Faafetai. Malo le mafuta mai. Sana Laisē Teuati, taeao manuia, malo le soifua maua. Ia, malo. Sia Toleafoa, talofa le lua sa seelua, viia le Alii. Eric Tui, la e mafuta mai le i Magele. Ei. La e, ia. Malo Eric. Eric. Malo le mafuta mai. Lori Sapolu, manuia lenei taeao. Faafetai. Manuia lenei aso, Lori. Akenese Taufa. Yeah. Thank you so much. God bless. Love you guys. Need someone from California. Ei. Malo faafetai. Salau Ah Ching. Taeao manuia le lua sa seelua, sao lelei, ua lagona le agaga fiafia i le taumafaiga a tama fanau ua tumatie ai Samoa i le lalolagi, alofa, alofa atu. Malo soifua Salau. Malo faafetai. Ia o Eli Schuster na e faamanuia le Atua i le lua polokalame, God bless. Faafetai. Aleki Siaki talofa, watching from Florida, Miami, manuia lenei aso. Ah. E, malo. Pei o lea e moomoo Amerika ia fai foi se latou parade. Ah. Ia ua leaga pingi fai a le, ah. Ia ua Leaga pea e sa. Oh. Pea e le mafai ona, ia ae talosia ia ina ia mafai ona faatino aua o la foi e tapuai latou i le tatou au, ia o le tatou au fai faatasi. Amerika Samoa foi vaavaai atu la foi sa fai le latou. Lakou. Ia ua o le Aso Toonai ia latou. Ia, lakou Aso Toonai. Nai a tatou paaga e pei ona faailo, ia i lenei taeao lo latou mafuta mai. Ia ae pei o le agaga faafetai lea i le tapuaiga a lo tatou atunuu. Malo le nofo tatalo, malo le tapuai. Ia, fefe le taimi ae oo le sampini, a. I, matua, ia o Queen Faye lena Scanlon la e foi e mafuta mai la e fa good morning mai i le from Melbourne. Ia, ia ou te luga atu ua tele lava le avanoa e Fai na manumalo ai. Manumalo ai le tatou matua. Aua tatou te le i taaalo ma Ausetalia i le pulu a. Ie, le ese le le auala lea na sau ai Ausetalia. I, o le mea matautia lena lea ua tupu. Ia, e pei lava e sao lava le gagana lea ta te tau faalogologo atu i ai. Pei se mea na fafau le mea lea na fai. Ai na manatu foi lele e faatoilalo tatou Egelani. E, ia o pea sa faapea ie. Kau ke ma fai inga Egelani. Ia Egelani i luga aua o lakou lea e host. I. Ia lea ua o atu maua mai lakou puka ia. O le manaia le faatusatusaga foi lea o le 60 lea sa i ai i le, a? I le 6. I le 6, ia ae tuu mai loa ma le 26 na 27. Ia, matua. Matua alapoa, a. Ia sa i ai foi le taumatega a Ausetalia ia e, ia aua o lea na malo ia Niu Sila. Ia ailoga e faigofie ia latou le taaloga. A. Matua, e oo foi i le malo Ausetalia ia Niu Sila, ia ua laki lava le fa, ae matuai finau foi lava le taaloga. Ia la foi na amata mai le po o le Aso Toonai lea sa fai ai le taaloga foi o le ipu o le lalolagi lea sa faia i Niu Sila, a. Lea na faatoilalo ai e le au o teine a Niu Sila le au a England. Au la teine, a. Ioe, ia lea na amata mai ai i ina ua iloa loa, ia, tau foi ina manaia se tatou taaloga, ia a lea na sau oka, matua manaia lava o le taaloga lea a tatou. Ou te le iloa pe ua fai se liki a tatou i inei. Pe le aumai se taaloga i inei, a. Le i aumaia se taaloga i inei. Le iloa po o le malo o le toa lea o le a mafai ai ona. O taaloga lava ia e mafai ai loa ona, a. Toso mai i inei i le tatou atunuu. A. Ua leva, ua fai si foi si leva o se taaloga i totonu o le tatou atunuu, a o lea faatoa, a. Faatoa ea lea. Faatoa ea lea. Ia ma o i lea ua taunuu ai le upu foi lea ua ea mai i le Malo. E manatua foi e E pei la o le mea lea ua tupu, o lea ua celebrate uma e le Pasefika ma ona o le taimi muamua lea ua oo ai se au a le Pasefika i lea tulaga. Moi lava foi le au a le uso mai Tonga, ia sa gata i le semi final. O le le suega o le avanoa i le a o tatou la lea ua saofai sao lava i luga o le ipu. O le taaloga foi lea o le liki o le taaloga tonu lava lea e aoga mo tatou, aemaise le au Pasefika. Ua fiafia e tamoe ma le polo ma Ma le to'i o le tino. To'i o le tino. Ia lea faatoa. Aua e pei o le fitu ma isi taaloga e aoga i le au mama foi ia ua afe lelei ane i o. Ia ma e agalelei aua o tatou lava, o tatou tagata e mamafa tele ai tatou ponaifi. Mea na e le pei e faaleai ai ni Samoa ma ni i le taaloga lea o le soka aua o tama na pei o tama foi mama foi na. Ioe, e le aoga. Ou te iloa ana fai ni taaloga foi tauvaga kogi. Tasi lena taaloga e aoga ai le Samoa. Ia aua e fai o le masau o le. Ia, ae talofa atu i nai a tatou paaga lea ua i luga o le upega tafailagi, taunuu mai tatou alofaaga ma tuu mai i luga saaga. Lea ua i ai tatou alofaaga lea ua i luga o le upega tafailagi le maimoa mai o le tatou atunuu, i latou o lo o mafuta mai i le tautua a le EFKS TV. Ana Kose, good morning, faatalofa atu i le lua vaaseelua, Tapala faapea foi le susuga i le faafeagaiga, manuia le lua tautua i le atunuu i lenei aso fou. O le alofa o le Alii. It's 57 minutes past 3 early morning here in Melbourne. Hey. Malo faafetai. Malo le usu. Epenesa ma Fau Iakopo, malo Tapala, ia ma le faifeau, taeao manuia, manuia le polokalame le mafuta mai Amerika Samoa, manuia foi lenei aso sa. Ia, manuia sauniga. Robert Peterson, talofa i lau susuga, manuia galuega i lenei taeao. E momoli atu alofaaga i nai ou uso ia ma si o matou nuu i Lalovaea. Manuia foi le taaloga a le Toa Samoa i le weekend, alofa atu. Faafetai Robert. Io Dues Brothers nga taeao manuia lua sasa e lua ma le polokalame taua mafuta atu i Aukilani Niu Sila. Ia, God bless, faafetai. O Lotu Carlson, aloha from Maui, Yeah. Hawaii. God bless, manuia le aso i lau afioga alofa atu. Ia, o Deborah Siosi Aleni, malo le lua vaaseelua, o ai le toa? Hey. Bring the cup home. Bring the cup home. Ia, la e mafuta mai Aukilani. Ia. Faafetai. Faafetai. Ia, mai ia Peka lea foi ua taunuu mai. Malo lava, paaga masani nei o le tatou kalama. Manuia lava le polokalama i lenei aso. Ia, o lo o mafuta mai i Colorado, ia Colorado Springs, totonu o le Malo tele. Malo, faafetai. Ia mo e ava gafa. Ia, na foi e fa good morning mai, manuia le lua aso, God bless, faafetai. Mai ia Ilei, lea foi ua maua mai, ia, talofa lava, malo le soifua, manaia lava, avatu se taaloga e faaiu ai le faailogaina o le 60. Amata ai le fua o le 61, alofa atu manuia le aso, faafetai. Faafetai. Ia, o Seilala Tofa, ia, taeao manuia le lua polokalame matagofie, faafetai. Faafetai Seilala. Petelo Sanele, talofa the program e EFKS TV, soifua manuia i lua susuga matamatatu i Melbourne, Australia. Malo. Taulelei Fereti, soifua manuia le lua vaa seelua, alofa atu i inei i Modesto i California. Malo faafetai. Faiupu, a. Louela Seau, ia, manuia le lua aso. Ia, manuia foi lenei aso. Faafetai Seau. Lagona le pau lea o nai paaga foi ua mafuta mai le tatou polokalame i lenei taeao. 5 minute ua tea ai nei le 7, a tapena le atunuu i galuega amata o lenei vaiaso, ia aemaise foi nisi o aoga o lo o feagai ma suega. O nisi o aoga sa uma ia latou finals le Aso Faraile na tea nei. Suega a? Ioe. Lau tapena mo suega a le Malo. O suega la ia a le Malo le a le tauga le tau, o le kamo le school C ma le. Ioe, school C, o le speka, o le UE, o le a ea ma isi mea ua le o toe. Pei a le amata nei. Leai e malolo faatoa amata i le vaiaso lea. Ae o la e ua maea final sa feagai ma aoga. Ia, e pei o le final, ia o suega lava ia faalotoifale a le aoga, lea sa feagai i le vaiaso na tea nei. Ia, a nisi o aoga, ia o lo o faaauau mai lenei vaiaso. Ia, ona tapena ai loa lea mo le suega tele a le Malo, lea e sue faatasi uma ai lava tamaiti. Ia e pei o le tausaga 13, ia o le tausaga 10, o le tausaga 4 ea foi isi na e sue ai. Ia, o le faamoemoe lava ina ia saili po o taofi mau ea e nai fanau se se aoga o lenei tausaga. Ia, mea lea e faamalo ai foi i alo ma fanau o si o tatou atunuu o lo o latou faatauaina lea tulaga. Ia aua le pei o le vaega lea e o ma lou vale solo i tai i le maketi. Talasoo. Samuelu, malo lava le onosai i lua susuga i lenei taeao. Viia le Alii alofa atu mo lua susuga faafetai. Ia Tanielu le Malu, alofa atu, uso manuia le lua aso, lea mafuta mai Aukilani. Faafetai Tanielu. O Pusi Vaele Poloaiga. Talofa atu lua sa seelua, manuia lenei aso, alofa atu mai Aukilani. Faafetai. Ia Erikapa, Ele Safali Tupe, lea foi ua mafuta mai, good afternoon from Maryland. Malo le faamalolosi i lua susuga, taeao manuia i le alofa o le Alii, manuia galuega o lenei aso, faapea le polokalame, faafetai, alofa atu. Ia, faafetai Erikapa. Samuel Uati, Good morning, malo le lagi matafi lua susuga i lenei aso, mafuta atu i Moorebank, Sydney. Faafetai. Io Niu Sola, ah. E. Niu Sola na good morning Tapuala. Ma le lua vaa seelua, manuia le polokalame ma mafuta atu i Melbourne. Ia, malo, Nu'u. Malo faafetai, Malo faafetai Niu Sola. Nu'u. Lea ua 7 minute ua tea nei le 7. Ia, ua tapena mai le susuga Saaga mo tatou faafiafiaga o lenei taeao. Se i vavae foi le tatou kalaba o le Talofa Samoa. O lo o avanoa pea luga o le upega tafailagi. Ia, aua lau faatalofa ona faaleoina lea, maua ai foi ma silafia e le atunuu o lea e te mafuta mai i le taeao lenei o le aso Gafua i Samoa nei, ia a o le Aso Sa i nisi itu o le tatou lalolagi. O Samuel Maimoa i le faafiafiaga o lenei taeao. World Cup and personally, pound for pound, the best team in the world. Everybody! Alumanu, le manu Samoa, alumale ato, yai. Alumanu, alumanu Samoa, tama tama to, tama to to tama. Vai ai le lalolagi, loloto tele mo lou atunuu, e mafua ai le malosi, le malosi ma le mimita, e toe titi a e taunuu le fasiga o le liona, e laititi a e maini, fakamaualuga ai le Pasifika, e ese pasese i le tino o Samoa, e ese pasese e sui maualuga Samoa. Alu le manu, le manu Samoa, alu ma le ato iai. Alu le manu, alu le manu Samoa, tama tama to, tama to to tama. Alu le manu, le manu Samoa, alu ma le ato iai. Alu le manu, alu le manu Samoa, tama tama to, tama to to tama. So, Manaia for their last item for tonight. Gotta give it to them for dancing and singing in the rain. As the celebration of the union of Lefai Tulangi and the man from Tonga, sadness looms at home with her mother, Vaupuna Matangi. Come on, guys, a round of applause. Beautiful. Ata, ata, ata. I le taliu mai o tatou faasalalauga o lenei taeao i le maimoa mai o le tatou atunuu, aemaise foi o tatou paaga masani i le tatou kalava o le Tala o Samoa. Ia, faamalo atu ai le lavapapale, malo foi le onosai, malo le faatoatoa nai o tatou matua matutua, matou te ofo alofa atu i lenei taeao. Ia, tainane foi ia o le pule mamalu a alii ma faipule i totonu o afioaga ma alaalafaga, ia ae le faagaloa pe toe iu se agaga faafetai, tapuaiga a le Ekalesia ma le laulau o le Fonotele, ia se oo lava i komiti eseese a le Ekalesia, tainane ia o le tapuaiga a tama o le Ekalesia, faamalo, faamalo le onosai, malo foi le lavapapale. Faaiuga o le vaiaso se mau sa vaavaai atu ai, ia ua faafotutupu ma faafotu le vaalii i le afioga i le Tiakono Toeaina, Susuga Laau i le Suafa Mataia, ia ma le foi sa tu ai Faleata. I faamoemoega, aua o le vaitau lava lenei e faatino ai faamoemoega nei. Lea foi la tatou aga atu i le Kerisimasi ia ma le faaiuga o lenei tausaga, ia o le faamoemoe lava lea o le tapena i ai o aiga, ia aua ia pelega o aiga, ia ma le tauia foi o le tautua, e pei ona feagai ai. Tatou upega tafailagi i le femolitai mai o le faatalofa, ia ma alofaaga o lo tatou atunuu, ia e faamauina ai lava le agaga faafetai. ia ma le faamalo ia ona o lea mafuta mai. Eta a Ama a. Mua. Tuliloa Tuiolosega, soifua manuia i le lua sa seelua faatasi atu i 29 Palms, California, USA. Ke le i oo la i le mea le la solo. Au ua i ai. Tiuna Vagai mai Ava Toloa, faatalofa atu i le lua vaaseelua, saga faafetaia pea le alofa ma le agalelei o le Atua ua aumai lo oulua soifua. So matou ola faatauvaa i lenei taeao matagofie o lo o talanoa atu i Kuta, Kudna, Brisbane, Australia. Ua 10 minute ua tea ae nei le 4 i le vaveao a matou. Ia, faaopoopo pea le malosi o le tino ma le agaga aua le faatautaia o lua tiute ua totofi ai. Soifua ma ia manuia le aso. Faafetai tele. Master Master, taeao manuia i lua susuga, faatalofa atu ia i nai ou matua ia Alailesulu Aleki ia ma le tinā o lo o tapuai mai i lenei taeao. Manuia lava le lua sa seelua, faafetai. Ia, malo faafetai. Ia, o le galuega lea, ia, ai o le kapa na ua i luga o le tatou itulau le tatou faigalotu i lenei taeao. I, la sa uiina atu ai ia aua le nofo silafia, ia aemaise foi o i latou o le faatoa maua mai le tatou polokalama o le Talofa Samoa. Faatalofa atu ai i lenei taeao, ia, i le nai avetaavale ma le latou galuega fita i luga o le ala. Ia, o vaavaai atu i le aso ananafi Semau. E manatua foi e o Julie, Seumalu. Good morning, matagofie polokalame i lenei taeao fou. Alofa, ia, alofa le Atua ia oulua, ia, aua le foai atu pea le malosi, ia, aua le tautuaina o si o tatou atunuu mafuta atu i nei solosolo. Faafetai. Julin Palepetia, ia, malo tautua ia te oulua, manuia galuega feagai ai i lenei aso, alofa atu mo oulua. Faafetai Pale, malo foi le mafuta mai. Manatua foi le sa sau le faasalalauga e moomia mo le pemita foi lele le taavale le parade. Ia, ou te iloa la le pemita lea na fai, tailo i ai, pei lava na o le Aso Toonai ia. Ia, a o lea sa toe oso ma le parade i le taeao o le Aso Sa. Ia, ua alu le pemika ia. Ia, ua manaia foi le faatautaiga e susuga i alii malu o le Malo le ia. Mea taua, aua ne i soli le Tulafono. Aua ne i solia le Tulafono. Aua ne i lavea se isi i le auala, ia, ae o le agaga fiafia, ia, o lo o mataalia foi le Matagaluega latou i le faatinoga o ona tiute, aemaise ia o lona valaauina e pei ona galue ai. Ia, o le mea manaia ananafi o le manaia le alu siva ma alu vave, a o la ua uma ona fai se umu o le aiga. Ia, manaia. Ia, ou te iloa foi au ia. Pau lava le mea e taupolepole ai i le aso ananafi o le tuanai e le faifeau. Ia, ma nai tama ma tina Ioe, a o le lautele ia, se pe alaisa ananafi, ua malo le toa. Ua ke fai atu i soli, ia matou ia foi matou nuu e sao ai a. Ia o au ia i tai a uka soli. Ia ua au ia na au a lau au matamataga. A le ngo i loa le taaloga. Soli lou faalogo atu i soli pei o le stadium. Le taimi la e oo mai le taaloga, e vaai atu lea o le momo mai luma o le auala soli. Ua ane uma i luga o le auala. Ioe. Ua i ai le faaaliga matautia na sa tupu ai i ina i tou afioaga. Ia, o sasa lava o le fiafia. Ke foi ua faasala ai se isi a o le mea ia o lea ua tatala mea uma i lea aso e pau lava le mea o le Aso Sapa ia o le Alii. E te ua amosala ai se isi, ia ae o le fiafiaga lava ia ona ua talosia le faamoemoe o le au. Ia, aua o le mea lena sa avatu ai foi si au fasi tuualalo ananafi. Ia, tautuana o le Aso Sa le aso. Ia, na ou vaai foi lava ia, o le manatu foi ma le lagona lena sa ia te au, ia ae na lagona lava le fiafia ina ua oo ifo i le taimi o sauniga, ia ua matua leai lava ma se siua. I le ma lenei, ne i tatamala i lo tatou. Ioe, sao lelei. Ia, ae manatua foi Samoa e faatoa vivini lava le toa ina ua malo. Ia, ae talosia le faamoemoe, ia agalelei le Atua i le tapenaga a le au, ia aua e na o le fia, 5 aso. Ia, e moomia le malologa o le tino, ia ma toe tapena lelei, ia o le taunuuga lava, ia le Aso Toonai. Ia, po o le taimi foi, lea sa fai ai le taaloga lea. Ia, manaia. Talosia lo latou faamoemoe i le agalelei o le Alii. Ia ae pei ona faailoa, ia o Tupai foi, ou te le iloa po o afea Tupai. Po o le faaiuga o le vaiaso po o le vaiaso fou. A. Aua o lau vaavaai atu ia ua i luga foi le lisi o le tatou pulu. Ia. La ua faatulaga mai o le pulu D lea tatou te i ai. Ia. E malie le ta vaavaai atu foi lele i le faiga o nei foi mea o taaloga. Pei e ailoga ua tatou pulu A i se aso. A le D, o le E. Ia, ae talosia ia e i le ua foi kamapapae ia e pei e le lagona lena e pei tau faailoga lanu. Ia. Ia e planning le tatou ia mea ia tatou ia po sau po le D po le E ia tau Siampini. A siampini ia matua. Faamalo foi i le alo o le atunuu le tamaitai lea ua ia na pulea le taaloga soka. I. I. Lalolagi alii. Tautia foi le tulai mai o lea tamaitai ia i le agalelei o le Alii, ia o le faamalo lava. Malo le saili malo, malo le tautua atunuu, malo foi le lotonuu, malo le finau. Ia aua e pe a na fai atu se mau, o le taaloga lea a le Toanafi, ua matua toe tuufaatasia ai le atunuu. Leai e le o ma ni mafaufauga e alu i nei mea o polokiki. Faaiuga tauiliili. Talofa i lua susuga ia, ma le lua vaa seelua. Manuia le polokalame, manuia le lua aso. Faafetai. Faafetai. Faatupu Magele To. Ia malo soifua i lua afioga. Watching from Christchurch. Ia malo faafetai Faatupu. Manuia foi lenei taeao, lenei aso. Ua 23 minute ua tea nei le 7, ia, a o i ai le atunuu i amataga o feau ma galuega o lenei taeao. Ia, o le saogalemu lava le mea taua. Tautuana lou saogalemu e te le i tuua le fale, afai e leai se isi e nofo i le fale, ia mautinoa e tape uma palaka. Ia ma le na palaka ia ae faapea foi le paipa. Ia aua e le o toe taugofie solo le vai i lenei vaitau. Taugata. Po o sina tamai sinasina. Io. E matua alu le atoa le. Tautuana le paipa, ia faapea foi le suavai, ia ma loka lelei le fale. Ia. Ia, aua e le gata foi i Samoa nei, faapea e aoga foi mo atunuu i fafo. Atunuu i fafo. Le maua faamanatu le avatu, ia, o lo o tatou ola faatasi lava ma i latou e ua amata ona ese le paneta e omai ai. Mea o lelei se alofa. E sao lelei. Ia ua pei o atunuu i fafo pei e o ka malu ai ia e fai faalelei o nai atu tuaoi. Io. Ia ua ka alu ka ika i se mea ia e vaavaai mai e lakou ia faapena foi e fetausiai foi lea. Ia au foi lakou se mea ia o ka vaavaai atu le lakou fale. Le olaga lava lena ia o le Samoa. Ae i ai foi isi Samoa ua amata ona i ai i le ituaiga olaga lena, e le suea mamao lava se isi la e aafia ai le fale. E pei o le kākā ia. Ia ae pei o le maua faamanatu, ae te le i aga ese ma le fale, ia mautinoa e saogalemu mea uma. Ae i luga foi o le auala, ia, o le tuualalo masani lava, aua lava ne i tulia lou sao i luga o le auala. Ia. Aua e i ai le manatu foi lea a tatou, se i tuu lava la i ai se i fai po o le a le mea le, a, ia e le sau e fai lau taavale. Io. E ke koe kinga ai ngā oe e fai. Fai le taavale. E faalavelave le na ou vaavaai atu ananafi. A. E faalavelave na o po o Salani se mea i ngā. I tua le na i ai nai whanau ia pei sa paʻuʻu i se vanu. A. Ia na pau le mea na tau faalufesase ai loa o le ia ai ona o le popole o lena tagata lea e alaga mai omai i le mafa. A o Salani la e tau mai fai mai o le mafa ia Ia ua e mafa foi ma. Tau a le mafa. Ia ae pei o le o le faaeteete lava i le taimi lenei. Faaeteete lava i le taimi lenei ua maaleale lava suiga o le tau. Ia, o taua ia i lou manatu le le faasoa a le Afioga i le Tama a Aiga i le suiga o le tau. E mafua mai ina ua soli e le tagata le va tapui ma le siosiomaga. Fai mai le mau a le Tama a Aiga, o le laau, e i ai foi lana aiatatau. Afai la e te tuu i lalo le laau ma faa ma faaleaga le siosiomaga, ua e soli le va tapui lea. Ua fai mai ai o le tu ma le aga a le atunuu. Ia, o le aumatutua e malamalama i ia mea. E le soona gase se mea. E fai ma le faaeteete. Afai e fia faaaoga se laau po o le a e faatulou. A o tatou, o, o le matua saua. Lea la ua avea le saua le vatapui lea, le a ua oo le va tagata ua le iloa. Ua le iloa. Sao lelei. Ae ana iloa la e tagata tausi le va ma le siosiomaga, e iloa foi tausi le va ma le isi uso a tagata. Ia, ou te manatua foi lava le saunoaga foi a le Tama a Aiga i le mea lea o le sootaga o le tagata ma le eleele. Ioe. Ia, lea e manatua lava le tala foi lea na vaai ai Mose i le, i le laau lea na fofo mai, aveese se seevae. Sa, ia o le aveese o seevae ae se i pipii vae o Mose. O Mose i luga o le palepale. Se i ona lagona le sootaga lea. Aua e pei a tu i luga o seevae, ia, o la e i ai le mea o la e teenia ai le fai ma faalavelave. Ia, ae taua. Ioane Tamalii Lepua, malo lava le tautua atunuu i lua susuga, faafetai, faafetai i lau susuga i le faafeagaiga Ioane. Le mafato mai Avondale. I. Matou pitonuu so. Malo. William Pou, malo le soifua manuia i lua susuga i lenei taeao fou. Suafa le tamaitai lena o Sarai. Perryman. Lena ua pulea le soka lalolagi i le itupa o tamaitai. Manuia le lua aso alofa atu mai Allistown Lower Hutt, Wellington. Na la e maua mai e William Pou le igoa o le tamaitai. Tele alii le tulaga lea ua umia nei tamaitai. O le tasi foi la lea sa muamua ua oo i lea tofiga. Ia po o le Pasefika foi. Aua e leai se tagata o le Pasefika ua na pulea taaloga nei. Ae aua le soka. Soka fai kau miliona. Ioe. O le isi taaloga sili lea ona milionea i le lalolagi o le taaloga lea o le soka. Ia a lea foi ua oo i ai le Samoa, ia ona o le saili malo ma le lotonuu. Tapena mai le faafiafiaga e vasai ai foi le tatou kalama. Toe taliu mai faaauau le Talofa Samoa aemaise o alofaaga femolitai o le atunuu. Si mai e le maimoa. Fafetai. 4 minute ua tea nei le afa le 7. Nai faafiafiaga lava mo nai o tatou tama ma tina matutua. Ia. Ia, aua o pesepesega nei ma viiviiga o afioaga ma alaalafaga, ia e manino ai foi lo tatou atunuu i talaaga o afioaga. Ia. Pei o le ivaiva ea le I faafiafiaga lea. Tine o le mai vau. O le luma maota o le Malo. O lea sa faataunuu ai le faamoemoe pei ona maimoa mai ai lo tatou atunuu. Ia, a o talia foi ma vaavaai atu i le upega tafailagi, ia, mo nai a tatou paaga tuu mai la latou faatalofa. Ae ofo alofa atu i lenei taeao ia i latou foi o lo o feagai ma le tautuaina o le atunuu, Faalapotopotoga Tumaoti, e pei o le Faalapotopotoga o le Samoa Victim Support, o le Faataua o le Ola, o le SANCO, ia, ma le tele lava o faalapotopotoga o lo o ofo le auaunaga ma le tautua mo lo tatou atunuu. Malo lava le galulue, malo le lotonuu, malo le finau, ia faapea foi le ADRA Samoa, ia, ma i latou uma o le Koluse Mumu, faamalo mo la outou galuega fita. Faapea foi nisi o kamupani ma auaunaga, o lea latou te nafa ma le taalaoina o le lapisi, faamamaina o le otaota, tulou i le taulaga, ia, faamalo, malo fai o le faiva. O auaunaga uma lava lena o lo o faaalia ai lo tatou lotonuu, aemaise lo tatou alolofa faapelepele ia Samoa. Ioe. Ia faapea foi nei Matagaluega o lo o latou faatinoina pea le auaunaga i le 24 itula. Ia e pei ona i ai le latou lagolago i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, o le Matagaluega o Leoleo, Fuimu, ia o le Eletise, o le Vai, Vaaitau, ia o New York, ia faapea foi le ia leoleo po ma sikulati sa feagai ma galuega i le po anapo. Ia, e faatalofa atu le tatou polokalame i lenei taeao. Faamalo foi i le aufai faatoaga. Ia. Le au atinae i uta i le maaumaga, ia faapea foi le aufaifaiva. Faamalo i la outou galuega fita. Faamalo i le au tautua i totonu o aiga. Tausuina le ipuvai, ia, aua le fuga taumafa o matua matutua, e le gata i le taeao, o le aoauli, o le afiafi, ma so o se taimi lava e tapa ai e i latou se fesoasoani, ia a o lo outou i ai. Faamalo mo lea galuega lelei, ia faamalo foi le onosai. Ia, e le gata foi i lea, faamalo i le mamalu o le tatou atunuu malaga mai i atunuu mamao, lea foi ua toai taunuu i totonu o le tatou atunuu. Ia, malo le malaga manuia, malo foi le onosai. Latou foi o lea e foufou e faimalaga atu i atunuu mamao, ia, agalelei le Atua, ha, i lo outou tapena ai ia mo na atunuu. Ia, a o tatou i ai pea i le polokalame o le Talofa Samoa i lenei taeao, ia faatalofa atu i le Ofisa Tutotonu. Ia. Susuga i le Failautusi ma le Teutupe, ia faapea foi ia Matagaluega eseese a le Ekalesia, Mafutaga Aoao a Tina, faatalofa atu i lenei taeao. Ia, tainane foi o le Faatonu Aoga a le Ekalesia, ia o le Komesina o Fanua, ia o le Toomaga, o le Sulu Samoa, faatalofa atu i lenei taeao. Faamalo le galulue, Ofisa Faamisionale, ia ma le tele lava o auaunaga o lo o feagai ma i latou i le Ofisa Tutotonu. Tainane la o nisi o auaunaga o lea ua i ai o, pei o le Ofisa Loia, ia, Ofisa Fuafanua, o le Fale Suisui, o le Fale Mai foi Nifo. Matua tele auaunaga lea i le Fogafale Ono. Totonu o le Fogafale Ono. Ia, manaia o le susu mai ai e vaavaai foi. Ia, o lea foi o foi i ai ia auaunaga a le tatou Ekalesia e ala i avanoa e mafai foi ona faaaogaina. Ia, see mai loa i le faletusi. Ioe. Talofa atu susuga i le Feau ia Aukuso ma le aufaigaluega. Ia, so o se tusi lava e te moomia, tusi faalupega, tusi paia, o pese, ia, e te maua uma i i i le tatou faletusi e pei ona i ai i Tamaligi. Ia, faatalofa atu foi i le Ofisa o Aoga Kerisiano. Ia, le Ofisa o Aoga Kerisiano i gatai i le I Sogi. I Sogi. I Mulinuu, a. Mea o lo o i ai le fale o Tupulaga. Maota o Tupulaga. See atu ia i le Kolisi Faafaifeau i Malua. Ia. Faatalofa atu Susuga i le Alii Pule ma le aiga faiaoga, Susuga i Aoao ma o latou faletua. Faatalofa atu le laumua pele i lenei taeao. Malo le tapuai, malo le nofo tatalo. Ia, faapea foi Kolisi Faafaifeau uma i totonu o le tatou atunuu. O le Kolisi Faifeau i Piula, ia o le isi Kolisi Faafaifeau i Moamoa, ia o Tafua, mo Tele i Salafai, ma Ululoa, ia faatalofa atu i lenei taeao. Malo le alausu. Ia faapea foi auaunaga o vaa. Ia, i susuga i le Kapeteni, ia ma auvaa, i latou foi auaunaga faifaipea, ia, le gata i le va o Upolu ma Savaii, ia faapea foi le agai i le motu o Fiafiaga. Ia, faamalo atu i la outou tautua. A ia tatou alofaga tuu mai luga saaga, alofaga o le malu o le tatou atunuu pe a ua mafuta mai i lenei taeao. Faatalofa foi ia te oe lea te maimoa mai, fea lava le vaega o le lalolagi, fea le atunuu, le a foi le taimi na i ai i lena i lena itu o le lalolagi, ia, ofo alofa atu ia te oe. Malo le soifua maua, ia, o lo o manuia si o tatou atunuu. Ia le agalelei o le Atua ma Lana tausiga ia Samoa, ia o lea ua tatou i ai i le vaitau o afa, vaitau o matagi, vaitau timuga, ia, a o lea lava e agalelei le Atua ma malupuipuia Samoa ia i le paolo o ona aao. Ia, ma o lo o soifua manuia tagata uma, mai lava i le faaao o le Malo, se oo lava i le lautele, ia, o aso gafua faapenei, se mau e tele foi ina potopoto ai ia, ia nuu. Ia nuu. Feiloai ai afioaga ma alaalafaga, e le gata o le faataotoga o polokalame, ia ae faapea foi ona faatino a latou galuega fai, pei o le fai o sala, a. Ia. Isi foi mea o le faamamaina o nuu ma alaalafaga pei o aso gafua foi e masani ona faatino ai tulaga ia. Ia ma le aso gafua foi ia, o le taimi o la e gaikauga mai ananafi e le o. Ioe. Iosia e Vile faatalofa atu, susuga i le tama penisione malolo, malo le soifua manuia. Io solo, malaga o ma. Good day, soifua manuia e lua sa seelua i le susuga i le faifeau. Faapea lau fetalaiga Tapuala, faafetai ma faamalo le tautua atunuu, manuteleina o lua faiva. God bless. Lea foi ua sauni i galuega. Manuia galuega lenei aso. Solo. Galei le Atua i lo outou feagai ai ma le auaunaga o oe lea te galue i atunuu e mamao. Malo le tautua i lena atunuu. Malo lou onosai. O lau auaunaga lena e fai i Ausetalia, Niu Sila, Amerika, fea lava, e afua ai ona agalelei mai na atunuu ia ma aumai a latou fesoasoani mo Samoa. Ia. E le gata foi i fesoasoani a na atunuu, ia a o le tele foi o lou sao i nai o tatou aiga i Samoa nei. Ioe, le au tupe lafo, ia aemaise o faamomoli, ia faamalo faafetai. Auaunaga uma lava ia e muliga foi le taaloga a le Toa i lau tautua ma lou lotonuu e afai ona e saili malo i atunuu e mamao, ia po o Samoa nei foi. Auaunaga o lo o faatinoina i le Malo, le Ekalesia, ia, o totonu o aiga ma afioaga, faamalo fai o le faiva. Malo le tautua, malo le galulue, malo le onosai. Mea uma lava e faia i le alofa. Ioe. Aua e aunoa loa ma le alofa, fiu e sue ou sola. Sao lelei le saunoaga Tapuala, o mea uma lava tatou te faatinoina, ia, ona o lo tatou alolofa. E le o toe umi ae faagasolo le tatou polokalame foi lea o le Kerisimasi. Kerisimasi i lou aiga. Lou aiga. Ia, aua e amata i le aso 11 o le masina fou. Ia. O lea uiga tuusao mai ai i ina i le EFKS i Sapoe. Sapoe. Susuga i le Susuga i le Taitaifono, ia, o le Susuga foi i le Toeaina Faatonu. Ia, ae amata ona poaina mai i le aso lena vaiaso. Ia, pe a momoli ai e le Atua le soifua ma le ola i tapenaga aufaipese, ia ma le faamoemoe ina ia tuufaatasi ai se tatou polokalame tele, ia tatou te patipatia ai ma tapena faaleagaga ai i tatou, ia a o tatou aga atu i le faamanatuina o le aso ua faatulaga e le au kerisiano, ia e faamanatu ai le soifua mai o lo tatou Alii. Ia aua o nisi talitonuga ma nisi tapuaiga, e latou te le faamanatua. E ese foi le pageta latou, e latou te omai ai ma latou. Ia ae mo tatou lava ia le au kerisiano, o e matatau ma e alolofa i le Alii, ia o lea tatou te faatulaga ai faapena. Pei e i ai isi talitonuga latou te le faamanatuina, ia mea nei o aso fanau. Ioe. E oo foi la i aso fanau, e oo i le fua. E le i ai so latou taofi e taua lena mea. Ae ua taua e lau susuga Semau ia latou foi o lea e faamanatuina o latou soifua. Ia e i ai nisi o i latou e vaavaai atu, o la e faamanuia i aso soifua a ua leva ona maliliu. E le afaina lou faapea, ia o le aso lenei na soifua ai lou tama po o lou tina, a ua tuua le Malo. Ia e manatua pea i latou. A o le sau ai la ma le faaupuga, ia alofagia e le Alii ia faaopoopo. Ia faaopoopo la ua maliu. Ua i ai isi tagata o la ua i sao, pe lea ua ou maua ua i ai le e tele lava o isi tagata latou te faamanuia i aso fanau tatou ua. E le sao le mea lena. Ua maliliu. E le o Happy sao birthday, may happy birthday in heaven. E le o sao. E tatau lava ona tatou malamalama foi ma ioe tatou te alolofa i nai o tatou matua. Ae e le mafai ona faaopoopo o la ua tusa o la ua e pei ua e taupule atu i le ola a le Alii. Toleafoa, Sa Vavau, soifua manuia Tapuala, lea ua tea le lima i Melipone. Alofa atu. Ia ma foliga, oka ni foliga na e o age, matua. Malo, malo ia. Ou te le iloa pe o le fiafia i le tagata lea e. Ia, 45 minute ua tei nei le 7. E manatu o lea o le a taliu atu mo nai a tatou faafiafiaga mulimuli. Ia, e vasai ai foi le tatou kalava ona toe foi mai lea, faaauau le tatou Talofa Samoa, ia ma oo atu ai i le faaiuga. Usamea le maimoa, saaga ia ma le tatou faafiafiaga. Yeah. usa fagoko o ke lopo ai ua ka se se le ko inga se kau kui kai ua ua kau Vaai, vaai, e, e, tina, tina, falaga mai, fala mai, listen, listen me, if you don't cry, because, sit up, sit up, vaai, e, o ke tamata sa loloko, pese mai, pese mai Samoa, ka ave fai mai, ia, listen, e, put on your head, ia, e, e, e lua ngele mai. O lo toalua o se fai a vai ko aiga. Longo winga le io ai longa aiga. Vai. Sai mai mai loa. Vai, o sai mai, o sai mai, o le pa. O sai mai, mai. Se sia, se ia mai kama korua. Se akumu. Ia mai o sai mai loa. Ke kama sala sa pa sa sa pa pelo kua. Ya. Ya vai ne. A kone la o pe ya se. Son. O ka mi ya. Ya le le. O le ale a fai le vai ya pa wa le vai lo pa mo mo ya. Ai a mi si lo lai. Ya lo mi ngau le ai. E sau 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 mai malosi a. Toe 6 minute le itula e 8 i lenei taeao. Maimoa lo tatou atunuu i le auaunaga a le EFKS TV i lana polokalame o le Talofa Samoa. Ia, faamalo le onosai ia i latou foi ia e ua leva ona o i galuega faavaitaimi. E. Ia, e le le gata i faigofie. Galuega faavaitaimi, o e o lo o latou ia i luga o vaa. Au seila. Au seila aua e vaaga na peitai 9 tausaga ia latou karate. Ia, faamalo atu. Malo lava le tautua atunuu, ia malo foi le lavapapale. Manatu lava ia e le faigofie ia lo outou valavala ma aiga, ia ae o le lotonuu lava ma le alofa. Le alofa, tausiga o aiga. Tausiga o aiga, tainane o le lumanai o alo ma fanau, ia aemaise o se mea lelei mo le aiga. Ia ma taulelei ai ma le nuu. Ioe. Ae a alu atu soli tulafono i o, ia ona i ai loa lea o le upu foi lele a le uga e tausili ae tigaina ai le tigi. Ia. E a ia oe fai uiga e le manuia, ia ae tauvalea uma atu ai ma le aiga ma le atunuu. Ia ae faamalo lo outou lotonuu, ia aemaise la outou galuega fai i le tautua. Toatele nisi o le aupiki lea ua toe foi mai. Tele nisi o latou sa galue galuega faavaitaimi lea ua toe foi mai. Ia, agalelei atu le Atua ia outou. Ia, o le manatu se mau o lea ua pei o toe i ai ni tatou alofaaga o totoe, a leai, ia, ua see mai foi le taualuga o le tatou kalaba o lenei taeao i le maimoa mai o le tatou atunuu. Ia, a o nisi foi o lo o faamanatuina o latou aso fanau le aso, ia, ae se i tagi a le pumate, malo le tautua atunuu, ae aemaise le Ekalesia i lo oulua sa seelua, lua susuga i alii faifeau. Faafetai. O Killary Lang, onosai, watching from Leone, Amerika Samoa, God bless. O ai le toa, o ai le toa. Ia o kākou uma, Ia, o Solo malaga o ma le mai moni ma faamaoni le faasoa ma le finagalo i le faamanuia o se aso fanau ae ua maliu, e le sao. Faaluaina le finagalo. Ia. Faafetai. Faaniniva Matafeo, talofa e nai tama, rip to you both Neemia and Leauma. Faafetai lua susuga mo le ata o le taeao, manuia le lua polokalama i lenei taeao. Sa, ua tuumalo ia nai tama ia. Ia, ae koe au pe kele o kakale kau faafaigata nei. Oi ma Pili, sao. Ia, ae pei o toe alofaaga lena. Ia, ae pei ona saunoa susuga i le faifeau, ia mo i latou ua tofa mai atutia a ua faamanatuina o latou aso fanau, ia pau le mea e manatua pea le aso lenei na soifua ai. Ia, ae mo i latou o lo o soifua pea, ia alofagia e le Atua ia faaopoopo nisi aso se tele. Ia, i latou foi o lo o ufitia i le ao pogisa ona o le valaau paia a le Atua, ia, faamafanafanaina pea e le Atua outou finagalo. Ae faafetai atu i a tatou sponsors, e i ai le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia faapea foi le Uncle Johnny. Ia manuia tele lenei aso, ia, i feau foi ma tiute e feagai ma si o tatou atunuu, ia e le gata i Samoa nei, ia faapea foi a tatou paaga o lo o mafuta mai i atunuu e mamao. Manuia lenei taeao, tatou toe feiloai foi i se taimi e luma ae mo le taimi nei. Soifua ia, manuia lenei aso Gafua.